my holistic people, how una dey? Thank you very much wey dey watch my video, dey like and dey subscribe. I really appreciate. So today, my holistic people, I no wan waste your time and I no wan still waste our time o. So na make me say make I sharp sharp come give una the latest update wey e dey reign for town. Una know the chairman of Anambra State na, that is the governor Soludo. Una know say when Soludo enter this post, a lot of kitikiti katakata. He just dey chill with the big guys. He just dey chill. In fact, he just dey busy everywhere, any day, anytime. From there, na so Soludo no come know e age side o. Na there no come know where suppose carry mouth go with where suppose carry mouth come. Small time you see say Soludo don enter IPOB o. Small time e don enter Biafra. The first time when Soludo do manifesto for this election, a lot of people say, hey, e good o, Soludo good o. Some people come dey tell us that time say make una no too praise this man o. All this my correlistic fans, they say make una no too praise this man o. Say this man, e get extra agenda wey e wan do. But a lot of people no listen o. Some say, some say ah, some say na lie, some say no be true, some say make dem just leave am, make dem just dey watch everything wey dey happen. Na im o, na im Soludo now come turn to another Hitler wey we no know. Soludo, any small thing e don call on IPOB, any small thing e don call on Mazi Nnamdi Kanu, any small thing e don call on Eastern Security Network. Haba na, even for e coronation day o, e be call peaceful calling. E say, make una come out o, e wan work with una, e wan do this, e wan do that o. In fact, e was so encouraging. E just dey talk, people come say, hey, the man don come, the man don come. But believe me o, e no reach anywhere at all. Soludo don change the music automatically. You know say for the country, some people dey wey be say dem ready to do good. I dey tell you, some people dey for position wey dem ready to do good, wey dem ready to talk am as e dey be, wey dem ready to do am as e do dem. But because of this katakata kitikiti, dem no dey fit dey do am the way dem suppose do am. Dem no dey even dey fit dey meet up at all, lie lie to lahi lahi. Dem no dey fit. So dem don go meet Soludo, tell am say no, no pamper these people, no follow dem play o, no follow dem laugh o. Say the only language wey IPOB dey understand, say na violent. E say if e handle dem with cool hand, e say dem go grow wings. E say when dem grow wings finish, dem go take over Anambra land. Na so Soludo say, shoo, if na true say if I handle these people with carefulness, dem go take over Anambra land. Don there, make I put fire. Na there Soludo come change. Na there e change his speech and everything. When e come change his speech o, my correlistic people, una know say unknown gunmen, dem no happy. Unknown gunmen be think say Soludo wan move on the path of right. Dem no know say na left side man. Na there unknown gunmen start to teach Soludo some lesson for inside e government house. Na there dem start to disorganize everything, bombast everything, stabilize everything, japad everything, shako everything. No be there na Soludo eye clear. But now e too late. Unknown gunmen come say dem wan dare Soludo, or Soludo dare dem. Na wetin dem go do am be this. Today, 31st of March 2022, una see Soludo go visit the place. E be like film for e eye. E be like magic for e eye. Now Soludo dey cry say the money wey e go use take spend, take renovate this thing, the money wey e wan spend take renovate all this, say the money too much. Say the money too big o. And una know say when Soludo enter, na about money e dey talk o. Money wey e see for purse with the one wey e remain and all that. Now, as me and you dey talk now, Soludo dey cry now say money no even dey to renovate wetin unknown gunmen destroy. See, for the first time I dey talk am, some governors, some people dey wey dem wan do good for the country, but all those their godfatherism no dey let dem dey do good. Dem go say, ah, na Mazi Nnamdi Kanu na you wan pet? E come just still be say Soludo himself no come still use him brain. E come allow these people use am. Now, they don put big enmity between Soludo and IPOB and Anambra youth. All of them now, they dey vex for Soludo. So my correlistic people, na the matter wey I carry come ground come meet una be this, say Soludo now, e don change paro. As e change paro, unknown gunmen change paro follow am. So my correlistic people, I go dey bring the news dey come meet una as e dey go, as e dey hot, anything wey e dey happen, I go dey tell una, make una dey current, make una follow up the gist. So my correlistic people, na the matter wey I bring come give una be this. Na me dem dey call Akan Shower Pro when I dey bring the news dey come as e dey hot. Abeg, if you dey follow this channel and you never subscribe, hey, my goodness, wetin you dey wait? Abeg, subscribe, because the news dey come bomba to bomba. All right, my correlistic people, make I leave una here. Say another time I go see una. For now, bye.